Dünya bankı Ukraina iqtisadiyatınıñ 2020 senesine qadar turğun artuvını tahmin ete. Bunıñ aqqında Dünya iqtisadiyatınıñ istiqbali maruzasında aytıla. Vesiqağa köre, 2018 senesi Ukrainanıñ umumiy içki mahsulatı 3,5 fayızğa artacaq, 2019-20 seneleri 4 fayızğa. Dünya bankınıñ malümatına binaen, 2017 senesini Ukrainanıñ iqtisadiyatı eyi fayızğa artqan edi.